Yang ini. Yang ini apa ini? Pas, pas. Pakai masker. Itu balik. Saya ngarang gue nanti. Coba. Coba. Biarlah kau. Kak Titi. Kalau kamu belum cepat, mungkin kau lepas. Cepat. Nah, kau temui Pak Ferry tu ya, minta hukuman, Pak. Nah, aku minta Ya. Ajudan ni dak bisa masuk ni. Ya, ya. Tinggal main. Iya, main. Ajudan kan, ajudan itu Muhammad Hasan main. Nah, aku minta putus.